Salom, mejuah-juah man banta, Mamre si kelengi Tuhan, salam sehat banta kerina. Meriah ukurta, dananken paksa enda, banci denga ka siumputi kegeluhenta ras terembakenta ras Dibata, sada bagin sidahken ketedehen ateta tetap guna ndatken kebenar Dibata i bas persadanta. Amin gia kondisi enggo lit si mbaru, new normal life, tapi metenget menggermet kita menyikapisa, e maka tetap denga silakoken PA-nta. Bagi si perpudi enda sekali paksana, banci siarihken ras-ras kuga kita banci bagi si gelgel ka ngelakoken PA-PA-nta. E maka ersikap kita guna bengket ku bas PA-nta, Pustaka Si Badianta, bimbingen ras kita ende-endenta. Sibenai saja dage PA-nta i bas paksa enda. Rende kita i bas ende-endenta nomor 177, 177 ayat 1 ras 2. Kekelengen ni Dibata, kekelengen badia, nusur kap ku doni enda, nemani manusia. Jesus kam me si perkuah, pengketi pusuh kami. Ajarindu kami gelah gelarNdu terpuji. Usekenlah min kesanNdu, sangap meriah tah susah. Cidahken kekelengenNdu man kelemen kami lah. Jesus, Kam arapen kami, kekelengenNdu tetap. Maka Kamlah teman kami, lalap serasa lalap. Ertoto kita. I bas paksa enda, o Bapa si ni Surga, reh kami ku adep-adepenNdu, tetap ngataken bujur i bas kemalemen ate si jujurken Kam man kami, e me i bas keleng ateNdu si labo pernah erleka i bas kami nari. Seh maka i bas si gugapana pe keberadaan kami, lit denga rusur kesempaten secara khusus isikapken guna ncidahken ketedehen ate kami. Rembak ku Kam ras ersukuten ku Kam arah kebenaren KataNdu, Bapa. Janah e me ilakoken kami bas paksa enda pe raduken teman-teman kami Mamre, amin gia la langa kami jumpa pedempak ayo. Pedauh-dauh gia kami tading, tapi sada ukur kami ras ketedehen ate kami, guna ndatken kebenaren KataNdu arah bahan PA si enggo isikapken man kami. Bapa, sampat Kam kami kesahndu si badia, i bas ngoge ngerenungken KataNdu ngelaksanaken PA kami enda. Gelah dat kami dage kebenaren KataNdu e, guna ipakeken kami bas kegeluhen kami. Pedauh Kam ukur kami si la ngena ateNdu kerina si ngganggu kami. Janah Kamlah si ngerana man kami, sebab kami kerina enggo sikap ngalokensa. Bas Kristus kami ngadap, aloken dage pertoton kami enda. Amin. Senina-senina Mamre si kelengi Tuhan Yesus, Kata Dibata bagi si iaturken jadi bahan PA-nta sekali enda, e me ibuat i bas kitab surat Galati. Galati bindu 5, Galati bindu 5 ayat 13 seh 15. Galati 5 ayat 13 seh 15. Mari si nen ras-ras bahan PA-nta enda, bagenda kap isuratken. Kerna kam, o senina-seninangku, kam enggo ipilih Dibata gelah bebas. Tapi jagailah maka ola kebebasenndu e jadi alasen si erbahanca kam ikuasai perukurenndu secara manusia. Tapi berelah maka keleng ate njemba-njemba kam, guna si sampat-sampaten. Sabap kerina undang-undang ipersada i bas sada pedah, e me, kelengilah temanndu manusia, bagi kam engkelengi dirindu. Tapi adi bagi rubia-rubia perbahanenndu, sikaraten dingen siatahen kam, metengetlah. Adi la kam metenget, nandangi kernep me persadanndu e. Enda me kata ndai, topik si man ukur-ukurenta ras bahan PA-nta e me nggeluh i bas kekelengen. Sope terdauhen ngerana kita soal perikopta enda lah lebe, e me surat Paulus man perpulungen Galati, lit piga-piga hal memang si melatar belakangi Paulus nuratken surat enda. Sada lebe, kerna kinirasulenna, sebab ternyata kalak Galati pe lit kang kepeken si labo ngakui Paulus e sebagai rasul. Alasenna tentuna si pasti ban karenanken Paulus labo termasuk i bas ajar-ajar si 12, ajar-ajar Tuhan Yesus, sebab anak dia mati Judas, kita tahu bukan pula Paulus yang menggantikan, tapi malah Matias yang terpilih. Dan inilah hal yang pertama, Paulus menyatakan bahwa dia dipilih secara langsung oleh Tuhan Yesus melalui pengalaman pribadinya, justru dalam rangka kegiatannya untuk menganiaya orang Kristen, si dat kita bas Pustaka Si Badia, si isingetken i jenda. Janah engkai maka Paulus lebe membera kerasulannya, kerasulanna ndai? Sebab sada bagin persoalan i perpulungen Galati, e me antara kalak Jahudi, berlatar belakang Jahudi ras non-Jahudi. Kalak Jahudi pe tetap ngelumbaken aturen-aturenna ras sangat mengutamaken, ya, tanda-tanda lahiriah pe. Aturen-aturen agama, tanda-tanda lahir seperti sunat, bage pe bagin-bagin Taurat la ilumbaken kalak enda. Sementara non-Jahudi isingetken man bana maka ia enggo kalak bebas, jadi persoalan. Tapi gelah banci kelar, Paulus lebe menyatakan siapa dirinya, gelah labo membela dirina, labo demi kepentingannya untuk mendapatkan haknya sebagai rasul, tapi gelah pengajaren si isehkenna e banci iergaken. Jadi itulah yang paling penting, supaya kebenaran firman Tuhan yang disampaikan diterima sebagai firman yang berwibawa, sebagai firman yang membawa kebenaran, sebagai kebenaran man si ngalokensa, situhuna si paling penting, labo soal status kal si paling utama bas Paulus. Lebe cataten man banta kuakap namre maka atribut-atribut agamawi, ya, labo la perlu, tapi sebenarnya bukan itu yang paling utama. Yang paling utama adalah hakikinya, hakikinya di sue ras bahanta enda sekalenda, kuakap bahan PA-nta lebe sitangkap lebe bahwa apapun atribut-atribut agama yang kita bawa, panditaku, jubahku, pustaka usur jemak-jemak, ras si debanna kerina. Paulus ngatakensa, adi labo lit kekelengen, sia-sia kerina. Jadi itu sebenarnya yang perlu kita tangkap dari surat Paulus kepada Galatia. Itu antara lain. Lebe sada senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan. Si peduaken, bagi singetken ndai maka sebagian masih mempertahankan aturan-aturan Jahudi, aturan-aturan Taurat kenca pe kalak enda itebus i bas Kristus. Kristus mbebasken kerina manusia si tek i bas iketen nari, termasuk tentuna iketen dosa ras kematen paling utama, pun juga dari undang-undang. Maka Paulus sangat kencang menyatakan bahwa Sebagai orang percaya, kita tidak lagi di bawah undang-undang Taurat. Man Galati pe si perlu icidahken i jenda. Kam enggo bebas. Jadi, e pe jadi catatan man banta. Kenapa ini? Engkai maka bage? Tentuna renanken tangkas kal si sieteh kita Mamre maka kita ibebasken erdandanken perkuah ate Dibata. Renanken lias atena. Jadi, e me maka kita enggo bebas. E maka, bas perikopta enda tole ilumbaken maka sebagai kalak bebas perlu kal njagai kebebasen ndai. Gelah kebebasen e tangkas e me karya daripada penebusen Kristus alu kekelengen yang luar biasa. Paksa kita perdosa denga pe, enggo Kristus nebusi kita, begitu yang dinyatakan, Mamre si ikelengi Tuhan. Jadi, erpalasken keleng atena yang bebasken kita, perlu ijaga kebebasen e bas perikop natsta enda. Kerna kam, o senina-seninaku, kam enggo ipilih Dibata gelah bebas. 13 si uga-uga e. Tapi, jagailah maka ola kebebasenndu e jadi alasen si erbansa kam ikuasai perukurenndu secara manusia. Adi kita kilas balik, engkai maka sempat manusia nggeluh i bas rim-rimen dosa, ndabuh i bas kuasa dosa, ras nggeluh i bas ukumen kematen? Ya, mulih kita ku paling awal kal ndabuhna manusia ku bas dosa, e me lanai ia ngikutken perukuren Dibata, tading ngikutken perukurenna. Merat seri ras Dibata, seh maka buah batang kayu rarangen ipanken labo ban tabehna pangan ndai, tapi kerinduan ngikutken kinidagingen mau menyamai Allah. Bage situhuna. E me bena-bena dosa, sirang ras Dibata. Senina mamang si ikelengi Tuhan. E maka, jenari me kita ibebasken. Tapi sebenarnya kalau kembali lagi kita mengikutkan kemauan kedagingan kita, berarti justru kita, gua gelarna mersoken, justru mersoken pembebasen si enggo ialoken Dibata i bas Kristus ndai. Perlu jadi catatan ka kuakap, siangka nge kuakap kita Mamre, tapi sekedar mempersingeti kita dengan kalimat-kalimat sederhana ini, Mamre yang dikasihi Tuhan. Jadi, jenari kita ibebasken i bas iketen dosa ras kematen, i bas undang-undang nari. Engkai kin maka kita ndube iketen dosa i bas kematen, e me renanken ndabuh ku bas dosa. Engkai maka ndabuh ku bas dosa? Ngikutken perukuren manusia. Janah guna si e ipilih Dibata cikal bakal bangsana, guna jadi saksi Dibata, e me Israel, sebagai bangsa Israel iberekenna undang-undang. Undang-undang ndai me si membedaken kalak enda ras bangsa-bangsa dalam tanda petik yang saat itu dipahami orang yang tidak mengenal Allah. Orang yang mengenal Allah, lit bas ia undang-undang ndai. Tapi catatan ngatakenca maka labo lit kalak si ngasup ndalanken undang-undang e, sebab undang-undang Taurat ndai sada rantai yang berkesinambungan yang adi sada dilanggar, itu pasti merusak semuanya. Janah Paulus make istilah maka, engkai maka itamakenndu baban si kam ras ninindu nai pe labo nggit mbaba, labo ngasup mbabasa, gitu kira statement Paulus, senina Mamre si ikelengi Tuhan. E maka, i je nari pe kita ibebasken. E maka, bas undang-undang nari pe enggo bebas. Saja ngenca menjaga kebebasen ndai, gelah ola kebebasen e justru naruhken kita ku bas keterkungkungan balik, e me ikuasai perukuren manusia yang artinya kembali dalam ikatan dosa, ndabuh ku bas sura-sura dosa, e si singetken i jenda. E maka, jagai ola kebebasen e jadi alasan bansa kam ikuasai perukurenndu secara manusia, kedagingan, tapi berelah maka keleng ate njemba-njemba kam guna sisampat-sampatan. Jadi, situhuna enda me karya Allah yang membebaskan kita dalam Kristus itu, Kristus dengan kasih-Nya yang besar, karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini, maka Dia mengaruniakan Putra-Nya yang tunggal, Anak-Nya yang tunggal. Gelah ise si tek man Anak la bene, tapi dat kegeluhen si la erkeri-kerin. Keleng ate me si bebasken kita i bas undang-undang nari pe, i bas dosa ras kematen nari pe. E maka la banci lang dage keleng ate e ka si jadi responsta, nggeluh kita i bas keleng ate Dibata ndai, nggeluh kita i bas keleng ate Kristus. Jadi, e ka me si menguasai kehidupanta. Em si singetken ndai jadi cataten saja ndai, cataten, tapi cataten pe perenungen nge kuakap. Jadi, kasih itulah yang melampaui daripada atribut-atribut agamawi. Ntah pe bahkan yang disebut undang-undang. Kita genduari pe tata gerejanta, tata gerejanta pe. Tata gereja pe situhuna adalah aturen gelah gereja pe tetap menatalayankan kasih dengan benar bage nge. Ya, maka di tata gereja ka si pake untuk ngukum kalak si deban, labo keleng ate, situhuna lanai bo aturen gereja. Jadi, intinya adalah kasih. Kasih nge situhuna. Termasuk tata gerejanta pe, uga ndalanken keleng ate ndai alu mehuli. Maka situhuna labo lit ukumen. Bicara gia lit dalam tanda petik pelanggaran, yang ada adalah penggembalaan. Penggembalaan, pengepkepen nge. Jadi, labo lit sanksi dalam arti hukumen i bas tata gerejanta pe. Maka enda pe bage nge. Jadi, janah jadi sambungken Paulus jelas bahwa undang-undang utama adalah nggeluh sesampaten, sebab kerina undang-undang inilah cara Paulus untuk mengklarifikasi pemahaman ndai, sada mempertahankan Taurat, tapi si deban ngatakensa bebas, tapi situhuna adi pres Taurat pe intina e nge, kelengi Tuhan Dibatandu, kelengi temanndu manusia, janah i jenda dengan hubungan sesama, kelengi temanndu manusia bagi dirindu jine. Inilah yang menjadi inti. Jadi, e dage identitas si perlu sicidahken i bas pusuh si dem alu keleng ate. Ya, Mamre si kelengi Tuhan. Sebaliknya, jikalau sempat terjadi, malah kasih itu tidak ada, apalagi bermuara kepada sikaraten nina begitu ia, dingen siatahen kam, adi la kam metenget nandangi si e, nandangi kernep persadan. Bukankah persekutuan kita itulah persekutuan yang diciptakan oleh karena kasih, e me kasih Allah, dan persekutuan kita adalah persekutuan kasih. Jadi, adi je lit si elem-elem, lit sikaraten, lit si mementingken bana, situhuna kita sedang menggerogoti persekutuan kasih yang Tuhan ciptakan bagi kita itu, janah adi la metenget nina banci masak persadan ndai pe, ya, sope masak persadan ndai pe situhuna, apa enda kai si termaktub ku bas persadan ndai situhuna, enggo sipersoken. Jadi, akhirnya menjadi mungkin bergeser kepada persekutuan yang lain. Jadi, persekutuan yang benar itu adalah persekutuan kasih. Kuakap teksta senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan. Janah sekalenda si ngurati kata enda kita Mamre. Jadi, kita Mamre, ya, perlu ka nge sidah memang kuga kiniulin Dibata bas dirinta sada lebe, paling tidak usur isingetken maka kita me pemimpin, kepala rumah tangga. Tapi ndai ilupaken man banta maka tidak akan lebih penting jabatan, status, atribut sebagai kepala rumah tangga itu daripada menyatakan kasih. Jadi, kepemimpinta, statusta sebagai pemimpin di tengah-tengah keluarga pe, situhuna justru kesempatan untuk menyatakan kasihnya Allah, eng situhuna. Jadi, gelah ola ka dananken kita, lanai buka kali kita Mamre saja sekadar perenungen isehken man banta, ban statusta ka kepala rumah tangga, pemimpin, kita ka ateta rusur iadap misalnya, kita ka ateta rusur ihormati, kita ateta rusur ikelengi secara, ya, oke-oke saja. Secara adat budaya banci kita ncidahken kiniulin kegeluhen tengah-tengah jabu, uga bapa ndatken kehamaten i bas anak jabu nari, tapi pendah tanggung jawabna. Tapi jauh lebih dari itu, maka sebagai kalak si enggo ibebasken i bas iketen dosa, iketen undang-undang nari, kebebasenta genduari sipake guna ncidahken kekelengen. Statusta bukan mengganjal kita, menghalangi kita, menjadi rintangan bagi kita untuk menyatakan kasih, tapi justru menjadi kesempatan, menjadi wadah, menjadi peluang guna ncidahken keleng ate bas Dibata nari. E dage persinget si dat kita arah bahan PA-nta sekalenda, gelah melampaui hal-hal yang lain, termasuk bagi singet kita ndai. Ya, labo la perlu, e kerina perlu atribut-atribut agamawi, status-status yang kita dapatkan bagi Paulus ndahi soal kinirasulenna, bagi kalak Jahudi ndai aturan undang-undangnya, ritualnya, dan seterusnya. Di atas segalanya itu, rupanya yang paling penting adalah bagaimana kita hidup dalam kasih dan menyatakan kasih itu. Karena terciptanya kita sebagai orang bebas dan persekutuan orang bebas itu hanya oleh karena kasih Allah yang besar di dalam Kristus Tuhan kita. Selamat mendalanken kekelengen si reh bas Dibata nari, tandana kita si kekelengen Dibata. Amin, toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si nalken kami, si pingetken man kami, maka kepeken kami tuhu-tuhu enggo ibebasken i bas iketen dosa ras kematen, pe i bas iketen undang-undang nari. Tapi bicara enggo gia kami itebus i bas undang-undang nari, enggo kami bebas. Labo kebebasen kami ipakeken kami, mulihi ka ngikutken perukur manusia si naruhken sandabuh ku bas dosa. Tapi kebebasen si ialoken kami ipakeken kami, guna ncidahken keleng ate si enggo ipetangkas, alu keleng ate si mbelin si ngkelini kami. KesahNdu si Badia nampati kami, makeken kata enda i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Teman Mamre si kelengi Tuhan, seh paksana kita nehken persembahenta bas PA-nta enda. I bas kita nehken persembahenta enda, rende kita i bas sendenta nomor 254, 254 ayat 1 ras 2 kari siendeken. Isuruh Dibata si keleng-kelengen, si sampat-sampaten, asa kengasupen, mbue mekap tubuh, si man baganenta, radu ras kerina, kita ndahikenca. Palasta nampati, em ate meguah, musi Tuhan Yesus, enggo kap nampati, meriah ukurta, adi teman kula, masa kebiaren, ceda ate jadi, isuruh Dibata, si keleng-kelengen, si sampat-sampaten, asa pengasupen, mbue mekap tubuh, si man baganenta, radu ras kerina, kita ndahikenca, kalak si ngikutken kata Tuhan Yesus, terangina doni ras kerina isina, teguhlah temanta, gelah ola celut, si tuduh kendali, gelah ola matang, isuruh Dibata, si keleng-kelengen, si sampat-sampaten, asa kengasupen, mbue mekap tubuh, si man baganenta, radu ras kerina, kita ndahikenca. Mari ras kita ertoto, i bas pertoton persembahan ras syafaatta, toto kita. Bujur Bapa, tetap tergejap man kami keleng ateNdu i bas kerina keberadaan kami, termasuk kondisi kami si perpudi enda, litna virus corona, janah genduari enggo ka ibereken keadaan si mbaru man kami, e me kegeluhen secara mbaru, new normal life. Tapi Bapa, tetap kami erpengendes bas lias ras perkuah ateNdu guna menyikapisa, gelah tangkas kerina keberadaan e, e kesempaten kami ndatken lias ras perkuah ateNdu. Bage me Bapa, i bas paksa enda pe ngataken bujur kami ku Kam, sebab simparna keleng ateNdu i bas kerina paksa-paksa kami pe. Jadilah persembahen si persembahken kami guna mpermuliaken Kam, bage pe kiniulin perdalanen gerejaNdu guna persadan kesaksian pelayanen rikutken payo-payo akapNdu jine, peratenNdu jine, Bapa si ni Surga. Jenari bas paksa enda, toto kami ku Kam, kerna perdalanen kami kerina gerejaNdu, terkhusus kami Mamre, gelah tetap jadi saksi-saksi kiniteken, alu ncidahken kekelengen i tengah kegeluhen, melebihi tanda-tanda agama secara lahiriah, bage pe secara undang-undang, tapi keleng ate si rulu i bas Kam nari, Bapa, banci cidahken kami i tengah kegeluhen kami Mamre i ja pe kami ringan. Alu bage tangkas kehadirenNdu i tengah-tengah doni enda, arah kesaksian kami pe. Sehubungen si e Bapa, totoken kami pe gerejaNdu, e me kerina kalak si tek babo doni enda, gelah ngasup tetap ncidahken keleng ate. Semaka keadaan-keadaan si kuga pe jadi kesempaten man kami ncidahken kuasa kekelengen si reh bas Kam nari si njayamsa kerinana. Bapa si ni Surga, anem bage gia, tedeh ate kami ngendesken perdalanen gerejaNdu e, gelah banci erdalin bagi payona Bapa si ni Surga, bagi si enggo-enggona sope denga virus corona, banci tangkas icidahken kami persadan kesaksian pelayanan kami. Lebih asa si e ka banci kari icidahken kami i bas paksa si payo. Guna si e, bere pentar kerina anak-anakNdu guna menyikapi keadaan si mbaru enda, gelah ula justru kari erbahanca reh kelekna ka perbeben kami ernanken la disiplin diri njagai stamina tubuh, bage pe melantar guna banci pakeken jadi erbahanca rantai penularan virus corona banci Kam pemulihi, Bapa si ni Surga. E maka bereken kepentaren man anak-anakNdu kerina guna jadi saksi kebenaran bas kegeluhen enda pe. Totoken kami pemerintah kami ras rakyat Indonesia enda kerinana belang-belang doni enda pe, guna menyikapi keadaan enda, Bapa, gelah tetap erparasken kepentaren guna menyikapisa kerina keadaan-keadaan si ialoken kami, semaka i je kedaten maka kuasa kekelengenNdu ndube nepa langit ras doni enda banci petangkas. Bapa si ni Surga, mari Tuhan tuturi, layasi, tegu-tegu, babai kerina tinepaNdu enda, terkhusus manusia. Janah pemerintah kami bereken kepentaren, gelah ia bijaksana muat kebijakan-kebijakan si banci tetap njagai ras mbabai rakyat enda nggeluh sikap bagi payona endesken kami ku bas tanNdu. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe, toto kami ku Kam kerna kerina teman-teman kami, gelah pedauh-dauh gia kami kerina sehat, mejuah-juah kami kerinana. Janah la kami lupa ngendesken isi jabu kami, dahin kami, aktivitas kami ku bas keleng ateNdu saja. Janah tetap kami ertoto kerna keluarga si tadingken teman kami, Bapa Bergi, Kam pegegehi ngapul ia tetap, Bapa, ngelayasisa, janah bereken kesehaten man nande ras anak-anak kerinana, endesken kami ku bas tanNdu. Enda me dage pingko-pingko kami, Bapa, enda pertoton ras persembahen kami, endesken kami ku Kam i bas AnakNdu Kristus Tuhan kami, si enggo ngajari kami pe ertoto, ninta rasa-rasa ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi ialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari, sebab Kam kap si mbadia kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah, salom, salam sehat man banta Mamre si kelengi Tuhan. Seh jumpa ka kita i bas ibadah-ibadahta berikut ka, janah tetaplah jadi saksi kekelengen tengah-tengah kegeluhenta enda. Amin.